Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 28 tarík Januari 2026, Budbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani. Aijja duniya bórot Rohingyar mutallek beci zoruri soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, giyóide háilla 27 taríkor din. Rohingyar moddimar Gambiyar ukilor timor ahéri dinor fúnani hísafe Bormar militari kaunsil hókumote Rohingya ókkolor uore jenosaid, nosol kúci goijjé de híyanor hísab kitab gosái diyé. Kesor failore gosái diyé. Gambiyar insafor ministar Daud Jalud torfóttu ahéri dinor fúnanir mazé uáno hoói diyé de, Bormar militari fouj ókkole Rohingya ókkolor uore ziyán nosol kúci goijjé, yían ekkán endilla dhoóñr dag de, yíanore búzaiti sirif hísab adde insafor zoriya hótom óibo de, en hoiyó hoói diyé. Yárfore aró hoiyé de, 2016-17 mazé Uttor Arkanot Rohingya ókkolor uore Bormar fouje nosol kúci jenosaid goijjé de, yíanor insaf zorur ówa foribó. Ar Bormar jenosaidor dag yían sirif insafor faní loi dúiyare nizai faribó de yíanore hoiyé. Yárfore Rohingya ókkol ziín ehón begór óiye, hás gorí Bangladecót 1 miliyon foijjonto, hítarar wapesi óiti ar Arkanot Rohingya ókkolor dón sommotti, dón doulot iín wapesi óiti ar ziín e jenosaidor mazé duk faiyé de, zulum faiyé de, zohómi ókkol asé, iínor elaic óti furafuri kétifuron. Yárbaade militari hókumotor matahate zetorilla dipartmente e Rohingyar jenosaid yíanor uore zulum kotol am goijjé, iín beggúnore zoldi sáza dibolla. Yárfore aró zetorilla dipartmentor zimmadar jeneral ókkol asé, iínor uoreyó insaf óibolla, ar hás gorí Gambiyar torfóttu yían ekkán insafor mahól mutalaba goijjé de, ziyán Rohingyar insaf adde hefazot loiyaré nizor wotonor mazé wapes aái fare, nizor zindigi banai fare. E yían Rohingya ókkolor sáñte behétorottú behétor hefazotor sáñte soluk goríbolla, ar Bormar bútore ehón foijjonto ziín e zagattú e zagat manúic ókkolore lizar goi zulum gorér, kotol am gorér, iín beggún Rohingyar azadir hók yíanor zomanot diyaré hoiyé. Fúañti joj ókkolor cúkuriya ada goijjé. Aijja bout din foijjonto ICJ-r kesor mazé joj ókkole Gambiyar ligal timor hotábattá ókkol fúinne, buijjé ar mani loiyé, zendilla buijjé hákikotore hákikot hísafe insaf dibolla, insafor faisala niyalaibolla buliyaré yían dorhás goijjé. Aró beci cúkuriya goijjé de ukilor tim ókkolore óiti josor tim ókkolore, hás gorí ICJ-r insafor zetorilla dhai ókkol asé iín óiti ar intarnecenal komiuniti ziíne Rohingya ókkolor kesor mazé modot goijjé, zendilla IIMM, FFM, endilla intarnecenal midiya, aró endilla intarnecenal oganaizecon ókkol insani hókkor, iín beggúnor cúkuriya ada goríyaré ahéri tokorirore muda maijjé. Yárbaade goto háilla ahéri dinor fúnanir mazé ek ek ukil ókkolor ek ek topik loiyaré hotábattá hoiyé de asé, héçe bútore zibá siniyar ukil Mistar Aslan Sulemanor topik ziyán accíl, híyan hás gorí Rohingyar fridom faitar adde Arkanor mazé zeéñtte 2016-17-ot Rohingya ókkolor uore jenosaid nosol kúci goijjé, yían Bormar hókumote sowal juwabor mazé ar kesor mazé mein point raikké de, ar 2016-17-or kiliyar oparecon ibá sirif Rohingyar fridom faitar ARSA-r uore goijjé de, Rohingya ókkolor uore kotol am jenosaid goijjé de noó, eradayó nái hén hoói ziín foila din lóti Bormar e zalem hókumotor ukilor dhaiye Rohingyar fridom faitar ARSA-r uore tuhumot ókkol lagaiyé, iínor juwab foila dino diyé de asé. Yárfore lasor dino yíanore muda mari maccár mazé hodún hotá hoiyé de asé ziín Bormar deligecone lagaiyé de tuhumotor uore juwab diyé de. Yían loi ehón duniyai bórot hás gorí Bormar ar Mogor Rohingyar midiya ókkolot, Rohingyar somajot, Bormar somajot, duniyai bórot beci dhoilla mamala ókkol soledde asé goto háilla lóti. Héçe bútore Mistar Aslan Sulemanor boyanottú ze hotá ókkol not gorí ehón duniyai bórot dhoóñr hángama soler, yíanor fisóttu bicí boro lojik asé. Asóli politician, siyasotdan ókkole iínore buzíbo, ar hás gorí duniyar international community ar Rohingyar somajor mazé yó ziín sorbora buzói ókkol asé, ítara ar Mog Bormar bútore yó. Héçe bútore yián ekkán juab diyé dé ziyán Bormar military kaunsilor kueccen sowal accíl. Yíanot foóila ek lombor, foóila kesor cúru 2016-17or jenosaid loi. Goto hailla ahéri dinor ahéri muda maijjé dé 2024or mazé aiyére zin zin Arkanor mazé hórkot ókkol óiye híinor uore. Héçe bútore Bormaye inkar goijjé dé zodi Bormar military hókumote saitó bóli fúrai faitto Rohingyar freedom fighterore, kiyólla taakotor mazé bicí bicí bec kom, mogor híyan nógoré, nógoré dé híyan arekbar aiyére sirif ítararore operation solaiyé dé koumor uore no fura héng hoiyé dé yíanor mazé ehón dunú torfóttu Bormaye zodi háñ hoódde óile baijjé, ná hoódde óile yó baijjé. Motolob, yián ekkán nozoriya, mogor Aslan Sulemanor hotáttu ehón din information ókkol collect gorér, ehón ICJ solodde mamalar uore ar jose goríbo de faisalar uore, yíanor mazé sowal yián zorur bone de héndilla goríyaré hoiyé. Ar areddá hottú yián ekkán publicor respond, motolob bicí dhoilla tará information sobut ókkol ukilor dhayor hañsé zetará foóñsar hítara zendilla gorí foóñsar éndilla gorí ukilor dhaye yíanoré banadde. Motolob taráre zendilla buzár héndilla aré, mogor híin nize buzíle baade court yián uán ziyánor mazé ek ek hotá kanuni sobutor sáñte ar ekkán ekkán hotá record duniyai worldwide yíanolla bóli 100 wordore uggúa word loiyaré hótom goré, mogor 100 word beggúlunor mani yó uçé de asé. Endilla international court ar international ukil ókkol, judge ókkol. Hétolla bóliyaré zaga híyanot ar manúic híin loi héndilla hodún manúicottú deal gorá foittó, totallukat raká foittó, yá tíya táa foittó. Kiyólla ar zone hoibó de híin beggúlun uin hoibó, ziin zorurot no, ar zorurot hotá nizottú hoó foré de híyanolla, yián ekkán homi. Yárfore 2024ot ai Rohingyar freedom fighterore yó Mog bagir mukabelar mazé estemal gorér ziyán hoiyé, yián hodún cis ókkol e zalem ducmon ókkole bicí húciyaror sáñte gorí felaiyé de asé. Héçe zeéñtte 2024or cúrur mazé hodún otometik rekod boni giyé goi de asé hotábattára loi, endilla sobut fottor loiyaré hás gorí Rohingya military banar hoi, zendilla military kaunsil hókumote Rohingyare dhál banaibar estemal goijjé, dhál banaiyé, héndilla ódode Mog bagi yó banaiyé de asé. Mogor e zalem nazi Mog bagiye ekkán foijjonto sobut bar mikká aitó no de, no goré de ekkán nái, yián ekkán. Yárfore ziin Rohingyar kessú oinno oinno manúic ókkol, oinno oinno dhai ókkole hórkot ókkol goijjé, iín zani fúni goijjé, fisóttu zendilla background ítarar agent ókkol táibo de asé, gorá faiyé de asé, mogor ahéri thaim aiyaré ehón notija mazé iín hodún maincór meherbanir zoriya hámicár dóilla bodnamgán fiçororé uçí zargói. Ar oinno dhayor namó zikir goijjé de asé, mogor híin háñzi zaibogói, ziyánoré duniyaye sine, ar ziyán loiyaré ICJ mazé mamela solér, ar ziyánor zoriya ehón Rohingyar jenosaidor insáf faibar mukabela solér. Héndilla thaimot aiyaré endilla hodún hálot foida ón, yián ekkán boro komzuri. Hétolla siyasi pathor mazé ek lofzor zoriya bicí boro nuksan óde asé, ar ek lofzor zoriya bicí boro faida yó óde asé. Hétolla hoibár agottú tulón, buzón, faida nuksan maf don, yián bicí zoruri de. Yárfore aró hoóiyar torfóttu yiáno keliyar no de ki, iín age lóti boni boinna asé de no, iín hodún héndilla public information ókkol 2016-17 lótiyaré zetodilla solédde asé, iín international media tóti aró dhoilla bodhoilla organization ókkol loi ar Rohingyar somajot ar duniya bóror mazé bicí dhoilla soillíl de asé, ziínor ódode Mog Bormaye agent hísafe estemal goijjé. Híinor dolil diyaré Bormar military hókumote híin hoói fari baade yó kiyólla no ruké hén hoói ekkán question sual juab goijjé de. Híanoré Mog Bormar media ar Rohingyar somajor mazé bicí bodda goríyaré, bicí hálot hóraf fán goríyaré estemal gorédde asé. Hákiyotor mazé Rohingyar freedom fighteroré Bormaye banaiyé hoódde lofzo híba bilkúl noiyó hoó, héndilla motolobó no uçé, ziín sowal juwafor mazé hotá hían uiththé dé. Hétolla hás gorí Ehón foijjonto ducmon fisaliya asé, hámicár dóilla híin honó sinta gorá noforibó, héttu kessú noóibo yó, ar híinor zorurot ó noó, híinoré porwá yó gorá noforér héen hoói, yá yó zodi héndilla hoóde óile, héndilla báfede óile, kuróil aijjó nizor théngor mazé nófore, mogor fori zaibogói. Hétolla hás gorí mamela yiánoré loiyaré, polothíkoré, síyasotoré buzóiya, zete tobkar Ruáingga bái boináin ókkol dec duniyat asó ar mehénnot ó gorór, iín beggúlune miliyaré ek sáñte mehénnot gorónor mazé ziín golti, kosúri, hórabi ókkol asé, iín incálla biiznilla hótom ói zaibogói. Mogor hákikotor mazé beggúlunottu miliyaré aró difálla mukabela gorónnan yián Ruáingga koumolla bóliyaré foóila fóroz zoruri óiye dé. Yián hoiyé óigiyoi héndilla yó noó, arekkán noó hoó, híyan noóibo héndilla yó noó. Hétolla kucíc Ruáingga koum onorá añára beggúlunor hátor mazé, mogor yíanoré kamiyab gorón Allar hátor mazé. Incálla biiznilla Ruáingga bái boináin beggúlune hámicár dóilla duwat táki Allar hañsé ruju ói, ar kucíc gorédde bái boináin beggúlune lagatar kucíc gorát táko. Yián óiye dé boro hóusla, ar yián óiye dé boro hímmot. Ziín ziín ehón ehón rezel hálat ókkol dekór, aró kissú dekíbar óibaró asé dé asé, aijjó, aijja dinó asé, aiyédde háilla yó asé. Yárfore yó kuthor rezel ó asé, ar 2024 or mazé Ruáingga ókkolóre uore zibá e nazi zalem Mog bagiye nosol kucí goijjé, jenosaid goijjé, ibáre pruf sobut goráibolla yó eto bicí dhoilla síyasi polisi soledde yián ó táibo. Hétolla hás gorí ducmonoré mouka nodón, komzuri loiyaré, komzuri óiye dé yó noó, komzuri óibo dé yó noó, incálla biiznilla. Sirif Ruáingga koumottú hámicár dóilla hóuf táke dé, ze honókkan ciz noó buzíti, juab di féle, noó funíti, buzí féle, yián óiye dé Ruáingga koumor komzuri, goittó nosailé yó yián ói zagói dé. Hétolla hás gorí buzóiya zanoiya Ruáingga bái boináin ókkol zete tobkar asó, onorá beétorottú beétor anjam diyaré zaibálla bóliyaré lagatar kucíc gorát táko. Yián óiye dé beggúlunor hañsé zimmadari, honikka Allar darattú basi nofaijjúm. Yárfore e ze Mog Bormaye yiánoré faida tulibar kucíc gorér, luúma luúma mouka nodón, ar honóttot ítararé komzur nobuzón, nodahón, yián Ruáingga koumor bahaduri. Yárbade aró bicí hóbor ókkol asé. Héçe bútore e zalem militari kaunsil hókumote goto háilla fura Bormar mazé zibá dhimokrecon niyalaiyé, éibar mazé ziín ziín ICJ ttú ehón foijjonto mana gorédde asé, hate speech ókkol diya ar boro boro endilla zalem ókkolóre estemal gorá, ódode híin gúraiyaré eddá hottú ICJ kesor uldha nohoibólla, ukil ókkolór uldha nohoibólla, joj ókkolór uldha nohoibólla ordar dilé yó, ar eddá hottú ódode e zalem militari kaunsil hókumote guñça Bormar mazé fitnaré félai diyaré goto háilla eto boro program goijjé. Yárfore Bormar e zalem militari kaunsil hókumote aró ekkán estemal gorédde, hítarar torfóttu thuór ókkol aró oinno oinno hóraf ziín estemal gorédde manúic ókkol asé, hítararé mana gorí mogor musolmanor torfóttu hodún niyalai diyé, zendilla dini fotuwa doiya alem ókkolór bútottu ar musolmanor tonzim ókkolór bútottu zargín loi taré naçi dedde, yiáno buzónnan hás gorí Ruáingga bái boináin beggúnottú bicí zorurot. Héen thaimor mazé buzabuzir mazé bec kom ói fare dé, hamor mazé bilkúl bec kom ói nofaré. Yárfore goto háilla Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé hoyek zon foijjonto Ruáinggar boro boro gobdar ókkol Bangladecór hókumotor hátor mazé dóra háiye bóliyaré nius pepar ókkolor mazé leikké dé asé. Héçe bútore ARO bóliyaré uggúa nam asé. Híbar motolob ki Allahu alam, mogor híbar sorbora lidar bóle Kefayetullah ya Abdul Halim. Yárfore ar uggúar nam hoiyé Muhammod Zubair hoi, héndilla aró hoyek zon foijjonto ek sáñte dóra háiye bóliyaré hóborot zana giyé. Ítarar nam geram, fothó wagaira loiyaré hóbor ókkolor mazé tuillé dé mutabek mamela híyan sóihi. Ar ehón foijjonto ítara híyanor babote ki goré nogoré Bangladecór honó gormentor torfóttu ligel sthetment no de. Yárfore yar age yó endilla bicí dhoilla manúic ókkol dóra háil dé asé, hodún manúic dóra háile ekkuare háñzi zagói, ai no fare, ar hodún manúic ebuli dóra háile obuli ódode ai zai fare. Hétolla ehón Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé dóra fora, eri diya, zulum gora, iín ehón firi faní bator dóilla óigiyoi goi. Ziínor uore honó ekin nái. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.